Sob manu ke Confidential Naga channel te welcome kuri ase. Aru etu video tu moi net te ki ase etu khan sob milai na ekta video bana la ase de. To moi kiba galti kurina thakile maaf kuri dibi. Aru moi etu case la victim aru taila family khan ke bi eku disrespect kura nohoi de. Georgia country te Abkhazia koina ekta jaga te ekta amateur caver tai ekla world deepest cave te caving kuribo ja la ase de. Hoilebi etu kahani toh ekta hadsa te khotom hoise. Etu kahani toh Sergei Kossev la ase. Abkhazia toh dunia te charta sobse deep cave thaka jaga ase de. Aru ekta toh Veryovkina Cave ase. Etu cave toh first 1968 te janise. Aru 2018 te dunia laga sobse deep cave ase koina officially tai khan verify kurise de. Aru etu cave toh 2200 meter aru 7257 feet deep ase de. Etu cave te jabo koile moi khan first 2285 meter opor te uthibo lage de. To manu khan etu cave ke toh Mount Everest of caving koi. Etu cave toh beginner khan karne toh nohoi de. Etu cave la entrance bi bishi opor te hobo para. Tate thanda bi bishi ase koise. 4 to 7 degree enka thanda na. To etu cave te namibo aru moikhan wapas uthibo koile toh 8 days lage koi de. To bhabi sabi etu kiman deep ase. To dunia te toh sobse deep cave hobo para tate khali mun dangor khan he jabole pare de. Aru etu mun dangor la bich te ase ekta Sergei Kossev. Tai toh 37 years old ase de. Shadi bi hoise aru bacha bi duita ase. Sergei toh Russian mountain climber ase de. Sochi, Russia te thaka manu. Sergei toh sob sports try kuribo mon ja manu ase de. Aru tai gao bi fit ase. Tai toh marathon khan aru dusra sports activity khan bi sob khila manu ase de. Hoilebi tai ekta sport try kuribo mon ja toh caving ase. But etu caving la eku experience nathaki na tai bhabise etu Veryovkina Cave te jabole bishi bhal hobo. Hoilebi etu tai laga sobse galti decision olaise. November 1st, 2020 morning te Sergei toh taila family ke bahar olabo koina taila gari te uthi na tai jabo la jaga bi eku bi nokoi na lamba ride loi na Abkhazia punchise. Taila gari toh kona te park kuri na opor tak tai trekking kuri na cave la entrance punchise de. Tate para tai taila saman khan loi na rusi bandi na shuru kurise cave niche te jabole. To yate ekta kotha janibi, Veryovkina Cave te toh choita camp ase de, jaga jaga te moi khan rest kuribole aro ki ki khabole. To shuru first 400 meter toh bishi chutu aru rough ase. Sergei la first stop toh camp 380 ase. Etu camp te tai pasta aru ketchup khaise. Aru camp 600 te nama shuru kurise. To camp 600 te punchi na tai tate 1 week bohise koise. Etu tai laga toilet khan kura la ba jana la ase de. Tai taila phone para khali screenshot aru map loi na aru niche duk part te ja shuru kurise. To tate para cave toh bishi pani pani ase de aru thanda ase koise. To tate moi khan saman thik naloi na jaile toh hypothermia lagibole nahole moribole toh sure ase koise. Hoilebi icha tak toh Sergei toh eni bhal para jai na tai 1100 meter niche te punchise de. Hoilebi yate para toh problem shuru hoi jaise. Pani non stop ahi thaka para. Tai toh enika pani thakibo koina bhabna thaka nai. Etu para tai wetsuit bi loina aha nai de. Etu wetsuit kowa toh pani bijile bi moi khan gao bitor te eku nabije de. To enika non stop thanda pani para biji na bi tai niche ja toh stop kura nai. Eni bhabi sabi de. Enika thanda weather te ice cold pani para non stop biji thaka toh kiman thanda hobo. Tate tai la caving la saman ana khan bi eku tai ke kam aha nai de. Aru tai ekta sobse dangor galti kura toh stirrup na ana toh ase de. Stirrup kowa toh moikhan ke opor te uthabo la saman ase de, wapas uthibo la na. Tate para tai toh mon dukh kura shuru hoise. Hoilebi tai aro niche jabole kurisile. Tai ekdom dukh hobo napara hoise. Etu para tai hoise aro toh iman te hi rukhi jabo koina aro wapas uthibole kurisile, tai napara hoise. Etu time te tai janise ki tai la hath te saman thaka para tai opor te uthibole naparibo. Enika hoilebi tai bar bar uthibole try kuri kurina thakise. Hoilebi tai iman dukh kura toh eku matlab nathaka hoise de. Wapas uthibole ekdom napara hoise. Etu toh najane tai kiman deri dukh paina uthibole try kurise. Aro last te tai mani loise ki tai wapas uthibole kichya bi naparibo. Aro tai tate para tai la last days thaki loise. 1100 meter deep te, dunia la sobse deep cave te Sergei Kossev phasise. Aro tate tai muri jaise. Olop din hoi jaise tai ghor naha para. Etu para taila maiki missing report dise. Aro tai khan sob jaga te bisai na bi tai ke kote bi pa nai. To enika hoina 9 months hoi jaise. Hoile bi 4th August 2021 din te Russian caving group khan etu cave te ahise de. Etu time te tai khan entrance te rushi bandi na thaka dikhise. To bahar para sabole kunba manu bitor te thaka nisna na. Etu para tai khan bi niche jabole shuru kurise. Aro tai khan first camp puncha logot etu time te tai khan kunba manu la saman khan dikhise. Aro juta letera hoina phelai na thakise. To etu piche te tai khan bi mon dukh hobole shuru hoise ki kunba manu to niche te thakibo phasi na hoina. Etu para tai khan aro niche 1100 meter te kichia punchise, etu time te tai khan dikhise manu muri na na. Aro tai khan dikha logot janise ki etu manu to muri na bishi deri hoise. Tai la body to sob puchi na thaka para eku chehra bi chinibo napara hoise. Tai ke pa time te to tai to camouflage dress aro trekking boots lagai na thakise. Hoile bi stirrup thaka nai. Stirrup naloi na enika deep cave te jabo koa to sobse dangor galti ase de. To tai la body osor te tai la bag aro mobile phone duita thakise. Aro kunba caving la saman thakise. To tai khan kichia aro tai la bag check kurise, etu time te tai khan paise ki Sergey to etu cave te jabole la ekdom detail plan draw kurina bukhi na thakise de, ek saal para plan kura la ase to. Hoile bi eku ID aro documents thaka nai. Hoile bi tai la identification to Lisa Alert app koina ekta ase de, etu para kura la ase. Etu app to hari ja manu khan ke bisara la ase de. To etu din te tai la maiki ke call kurina tai la phone te tai la photo thaka para confirmation kurise de. Aro cave to eman deep hoile bi tai la maiki para tai la body to wapas kina hoile bi olai dibi morom para, ena koise de. Tate la authority khan bi etu body to kina hoile bi olabo kura la ase de. Kile etu body to sob puchi ja para tate cave te bia gas khan sob jama hoi jabo na, aro etu tu cave karne bhal nohoi to. To tahan Russian Union khan ke matise de etu body olabole. Hoile bi tai khan bi etu body to kina olabo na koina eku idea nai de. Kile etu cave to bishi deep ase aro chutu ase. Aro enika jaga te ekta body loina olabo ko to ekdom etu to biswas nai de tahan. Etu para tai khan tai la maiki ke call kurise. Last upai ekta kurise. Etu to hunibole bishi bia ase de, hoile bi moi koi dibo. Tahan last upai kura to tai la body kati na bag te rakhi na olabo koise de. To bhabi sabi to tai la family khan karne kiman dukh hobo. Hoile bi August 4 te tate tahan neighbor khan sob jama kurina donation loise de tahan etu body to olabole. Aro August 11 te tai khan 27 professional team jama kurise etu body olabole, aro tai khan duita group bhag kurise de, etu niche jaina wapas tani na olabole na. To tate para August 14 din te tai khan Sergey la body to 10ta bhag kurina 10ta special heavy duty bag te pack kurise de, aro bishi din dukh kura piche te August 16 din te tai khan bahar te punchise. Etu pura kam kura to tai khan ke 4 days loise de. To eni bhabi sabi, enia body kati na bukhi na olabo ko to kiman dukh hobo. Aro piche te last te hi janise tahan ki Sergey to etu cave te illegally ghusise. Kile etu cave te jabo koile moi khan apply kuribo lage de. To etu para hi tai tate eman din thaka to kun bi najana la ase. Aro tai la hat te caving la saman bi thik thaka nai. Etu para tai enika bi kopal log pa la ase de. Piche te Sergey ke to tai la family para bhal jaga te dabai dise ena kurina. Etu kahani to bishi dukh aro morom la ase de. Sergey to bacha duita ase aro maiki ase. Tai ghor te eku nokoi na ja para aro saman thik nohoi na ja para enika log paise de. Etu para moi khan bi bujibo lage, moikhan kote jabo koile ghor manu khan ke kobo lage, aro ki kuribo koile moikhan research thik kurina kuribo lage. Rest in peace, Sergey Kosif. To etu video olop ase, tahan tate asul jaga te kura la na, moi sob to nadikhabo, etu olop ase, sai sabi de. Представляет собой очень много суженных проходов, которые преодолеть просто запакованному человеку в носилках невозможно. Вот то, что увидели первые пострадавшие, подтвердила группа, которая пришла снимать его с веревки, то он, скорее всего, вот не смог от бессилия и переохлаждения, просто-напросто умер. Sob manu moi la video last tak sai dia karne bishi thanks. Morom para like kuri dibi, subscribe kuri dibi. Moi la channel bi notun ase. Apni khan para enka modot kura toh moi bi bishi khushi pabo. Aru next time bi apni khan ke video bhal bhal dali na dibo de. Bye bye.